Jest taki pogląd, że w Polsce ludzie mało pracują. To jest bzdura. Przeciętny Polak o to, aby dostać do garka to, co w tym garku musi mieć, żeby żyć, a więc niewspółmiernie mniej niż przeciętny zachodni Europejczyk, musi o wiele, wiele więcej energii wydać, sił, nerwów i wszystkiego. No a że z tego, co robi w jego zakładzie, nie wychodzą owoce, to nie on jest winien. Że z tego, że on to, co robi po południu, w godzinach, poza godzinami, biega, szarpie, że często niszczy to, co wyprodukował przedtem, to też nie jego wina. To jest wina systemu, który to wszystko niszczy. To jest w ogóle rekordowy rekord świata, jeśli chodzi o niszczenie. No więc z tego wszystkiego wyrasta olbrzymie zmęczenie ludzi. Olbrzymie zmęczenie ludzi. Biorąc teraz razem całą tą sytuację, wynika z niej tak. Po pierwsze, najprościej, najłatwiej, w takich warunkach, bo to jest prosta sprawa, rząd nie uznaje pluralizmu, deklaruje to często. Społeczeństwo polskie jest pluralistyczne, znaczy rząd nie uznaje społeczeństwa, którym rządzi. Nie chce przy tym sobie społeczeństwa zmienić. No to my powinniśmy zmienić rząd. I takich facetów z takimi pomysłami na zachodzie Europy to owszem paru jest. No tylko, że wtedy musielibyśmy wygrać na pięści ze Związkiem Radzieckim, na co na razie nie mamy ochoty. I dojrzałość polskiego, nasza dojrzałość, która się wiąże z organizacją, właśnie następstwem tej dojrzałości jest to, że my tej awantury nie zaczynamy i potrafimy nie zaczynać tej awantury. Potrafimy działać, być, nie zaczynając awantury. To jest wielka sztuka. No a nie możemy zmienić rządu, to co możemy zrobić? Oczywiście zmusić go do tego, aby rządził sensownie. Ale jak go mamy zmusić, skoro ten rząd jest niewrażliwy, czy niesłychanie mało wrażliwy na naciski społeczne? Wszelkiego typu demonstracje, strajki są w tych warunkach o tyle mało skuteczne, że są demonstracją woli narodu wobec władzy, która tą wolę narodu świadomie i z premedytacją podeptała. W związku z powyższym, co możemy zrobić? No, niestety tylko jedno. Ponieważ mamy zorganizowane społeczeństwo, a istnieją w tym kraju pewne sfery samorządności, które władza stworzyła. I mając nadzieję, że będą fikcją, utrzymuję. Trzeba teraz podjąć wielką walkę o wszystkie sfery samorządności. O samorządy zakładowe, o samorządy lokalne, o wszelkiego typu związki i instytucje, w których istnieją elementy samorządu, wyjąwszy te instytucje, które są skompromitowane kompletnie, a więc oczywiście partie, a więc oczywiście związki socjalistycznej młodzieży, a więc oczywiście związki te zawodowe, nowe. To są instytucje, których nie ruszymy. W pozostałe trzeba wchodzić i o nie walczyć. PTTK, ochrona środowiska, towarzystwa społeczno-kulturalne różnego typu, naukowe, stowarzyszenia różnego typu, no a przede wszystkim samorząd gospodarczy i lokalny. Na razie w pierwszym etapie chodzi tylko o to, żeby je zdobyć, nie w tym sensie, że tam wejdą ludzie Solidarności, tylko w tym sensie, że wejdą autentyczni przedstawiciele społeczeństwa. To oczywiście będzie znaczyć niesłychanie często, na ogół w różnych środowiskach działaczy Solidarności, chociaż już nie tylko, bo dorasta młode pokolenie, które już w Solidarności nie było. I trzeba widzieć, że oni wchodzą w Solidarność. No, następna sprawa. Następny krok to w momencie, kiedy kiedy będzie pewna ilość znacząca tego typu samorządowych instytucji, to one się muszą ze sobą porozumieć jawnie, co nie znaczy za zgodą władz. Właśnie w tej szarej strefie, w której działał kiedyś KOR, a dziś działają KOP-y, komitety obrony przeciw przemocy różnego typu. Jawnie, wyraźnie porozumiewają się ze sobą samorządy tego samej gałęzi, tego samego resortu, wreszcie w całym przemyśle, w całej gospodarce. I porozumienie wszystkich samorządów. I wtedy na tą chwilę trzeba wypracowywać program odbudowy kraju, bo to jest to, co my musimy robić. Odbudować kraj, który został przez 40 lat władzy komunistycznej zrujnowany. Taki program można by wysunąć już dziś, tylko nie mamy dla niego podmiotu. Dla kogo mamy ten program robić? Dla rządu. Ten program trzeba przygotowywać i on się przygotowuje. I trzeba go postawić przed tym całym ruchem. Tak jak on funkcjonuje. I wtedy, z tym, że to ja mówię cały ruch, czyli cały ruch i nadziemny, i podziemny, i prasa, i wszyscy działają w tej chwili, przede wszystkim powinny działać w tej chwili, bo nie działają na jednym froncie, na walkę o samorządne instytucje, a drugi etap to te samorządne instytucje się porozumiewają i od wewnątrz wymuszają na władzy to, aby
była władzą, to by ratowała kraj w porozumieniu ze społeczeństwem, które wywalczyło sobie sfery samorządności, czyli pola inicjatywy. To jest trudny program, bardzo, z dwóch powodów. Po pierwsze, on trwać musi, a my nie mamy czasu, bo ta degrangolada następuje coraz prędzej. Po drugie, on wymaga zaangażowania się w działanie społeczne w jawnych instytucjach, a to jest niesłychanie skompromitowane. Ludzie nie chcą współpracować z Czerwonym, ludzie mają dość. Ludzie uciekają z PRL-u tą metodą, że uciekają od państwa. No. Trzeba wydać aż ustawę o tym, że absolwent wyższej uczelni musi 10 lat pracować w gospodarce uspołecznionej, ponieważ absolwenci nie zatrudniają się w państwowych firmach. Hodują kwiatki, malują mieszkania. Przełamać ten trend będzie niesłychanie trudno. Być może się nie uda, ale to jest jedyne, co możemy zrobić. Tego wyjścia nie ma.